Tegelikult mina olen siis Einar Eiland ja teie tungival palvel siin me oleme mitmeid saateid teinud siin nii Margoga kui ka siis mis ta on siis eesti.com-iga neid teemasid ja Maarjoga ja Maarjo Marimbuga. Mis ta siis on? Ja tänan teid muidugi selle au eest, et täna siia. Jaa, täpselt. Täna teeme siis sellise luuletuse teile siia, et mida ma ise absoluutselt ei valda seda teemat, aga kui inimesed on sundinud meid seda tegelema selle teemaga, siis teemaks on neokolonialism, juriidilised alused rahvusvahelises õiguses. Et sisuks on see, et teile anda natukese ülevaadet nendest rahvusvahelistest konventsioonidest, eks ole, mis täna hommikupoolses, nagu ütleme, et loenguplokis ka läbi käis ja millised need võiksid olla. Esiteks, mis see neokolonialism nagu üldse on? Neokolonialism on poliitiline majanduslik süsteem, mille puhul üks riik vallutab, asustab, valitseb teisi territooriume ehk koloniaalmaid väljaspool oma algseid piire. Eesmärk on kasutada kolooniate loodusvarasid, tööjõudu, turge, emamaa rikastamiseks või mõjuvõimu suurendamiseks. Põhijooned on siis see, et otseline sõjaline sekkumine näitena, haldusliku kontrolli saavutamine võõrastel maadel, kohaliku elanikkonna allutamine ja ärakasutamine sageli sunnitöö või orjastuse näol. Võõra kultuuri ja keele sunduslik pealesurumine, näited ajaloost, eks ole, Suurbritannia, mõjuvõim Indias või Prantsusmaa valitsemine Alžeerias. See on selline ajalooline taust. Aga vaatame, mis asi see neokolonialism on. Neokolonialism on uus kolonialism. On nähtus, kus endised kolooniad on formaalselt iseseisvad riigid, kuid nende majanduspoliitika ja kultuuriline elu on jätkuvalt teiste, tavaliselt rikaste lääneriikide, tugeva mõjuvõimu all, ilma otsese sõjalise võimu ja ametliku halduseta. Peamised erinevused seisnevad siis selles, et millega nad erinevad vanadest kolooniatest, on see, et otsene valitsemine puudub, kohaliku valitsuse on ametlikult näiliselt iseseisvad ja mõju on kaudne, toimub läbi rahvusvaheliste majandussüsteemide võlakoormuse kasvu, eks ole, mis on ka siin läbi käinud meie saadetest ja nii edasi. Igasuguste abipakettide näol siis mõjutatakse neid koloniaalmaid ja rahvusvaheliste organisatsioonide, näitena IMF ja Maailmapank nende kaudu. Nii et toome siis sellise põhiarsenali välja ka, et ehk majanduslik rinne sisuliselt võlakoormate kaudu, poliitiliste tasandite kaudu, kultuurilised, ei hakka pikalt rääkima, mis need on, seda teate juba pikalt ise siin, aga tegelikult vajaks kogu see teema nagu, ma ei tea, 2-3 tundi saadet teile ette lugemiseks siin, aga täna selleks, ütleme, et võtame selle teine kord ette siis teiega põhjalikumalt või Margo saates näitena. Et kultuurilised siis sekkumised, tehnoloogilise sõltuvuse maksimeerimine, seadusandlik kolonialism, hariduslik kolonialism, tehnoloogiline sõltuvus, informatsiooni ligipääsetavuse tõkestamine. Võt see on äärmiselt oluline, sest me oleme jõudnud juba sinna maale, kus ütleme, et eriteenistused panevad juba nendele samadele otsingumootoritele näitena ma iseenda näitena isegi artikleid, mis on informatiivsest diversioonist näitena eetrisse läinud, me otsingumootoritest enam ei leia. Ja kui me tahtsime näitena selles teemas USA ülikoole, kes nendega teevad, et õppekavadega tutvuda, otsingumootorid neid välja ei anna,
Proovisime mitme ülikooliga siin, et huvitav, kas see on minu IP aadressi viga või. Nad toksisid täpselt samamoodi sisse, vastuseid ei anna. Ütleme, et siis, kui me tõstsime IP aadressi USA-sse, anti ilusti õppekavad, värgid välja, millega tegeletakse. Hiinlastel on täpselt samamoodi filtrid vahel. Nii et me oleme sisenemas aina suurema trukiga nagu sellisesse massimanipulatsiooni-süsteemi. Nüüd edasi siit, paraku me oleme seal juba olnud. Aasta oli siis 86. Ja võtame siit lõigu näitele loomeliitude pleenumilt teile. Võimuhoovad. Meid on püütud harjutada elama minimaalsete inimestena minimaalses keskkonnas, minimaalses korteris. Ilma tõelise kultuurita, keeleta, rahvuseta, religioonita, eetikata, teadmisteta, informatsioonita. Kallid inimesed, meie ei ole kohustatud seda hullumaja kaasa mängima. Kõik, tänan teid tähelepanu eest. Siin toonases. Nii et see muster on juba tunda ja ütleme, et ajalugu kordub nagu stoilise rahuga. Isegi siis, kui need lähiajaloost meil need samad asjad on kõik nagu juba läbi käinud. Tooksin välja ka deklaratsiooni koloniaalriikide ja rahvaste iseseisvuse andmise kohta. Proovisin seda leida eestikeelses versioonis. Internet on lukus. Ainus koht, kus te seda kätte saate, panin lingi ka siia juurde. Kui panete inglise keeles või vene keeles, vähemalt saate kätte selle. See on ülioluline deklaratsioon. Ja informatsiooni varjamine kuulub aga täpselt samamoodi neokolonialismi mõjumeetodite hulka. Rakendatakse Euroopas täiesti süsteemselt erinevatele regioonidele ja nii edasi. Ja siis mõned väljavõtted sellest deklaratsioonist. Kolonialism, majandusliku alused ja selle lõpp. Lääs ehitas 100 aastaid oma majandust üles kolonialismi hinnaga, pumbates struktuuridest tühjaks oma äärealasid, eelkõige Aafrikat, Aasiat, Ladina-Ameerikat ja nii edasi. Kaevandades maavarasid, kasutati sunnitööd, hoiti koloniaalmaid allutatud positsioonis, mis tegelikult on keelatud selle ILO konventsiooniga 105 1957. aastast saadik juba. Aga hoolimata sellest, et rahvusvahelised konventsioonid keelavad, siis üks ühele tegelikult Baltikumi ülevõtmine midagi ei ole öelda. Need samud meetodid, mida Aafrika ja Aasia ja Ladina-Ameerika riikides vaatavad ülevõtmisel paraku vastu ka Baltikumist. Olen sellel teemal erinevate teadusgruppide raames ka nende lätlaste, leedukatega, poolakatega rääkinud. Viimane koht, kus muidugi seda sama asja rakendati täpselt üks ühele oli mis riik? Seal, kus see praegu sõda käib. Eks ole? Ukraina. Täpselt sama metoodika. Nii et sisse lihvitud asjad. Metoodika raames on tuvastatud ka, siin on mul mõned plaadid sellest samast asjast, eks ole, veel välja toodud, kes tahab, siin on see 6 erinevat massimanipulatsiooni üldist tasandit, et võin lasta siit ringi käima selle plaadi, kes tahab põhjalikumalt sellega tutvuda. Terve raamatukogu on siin olemas, kaasas, kes tahab, võib olukorraga tutvuda. Lasen selle ka siit ringi käima. Lasen veel käima siit ringi mõned samateemalised näitena raamatud täpselt samasugusel kujul. Saate tutvust teha teemad. Jaa, need on raamatud, jah. Nii. Ja lähme sellest deklaratsioonist edasi, et kõigile rahvastele on õigus vabalt kasutada oma loodusvarasid ehk seesama deklaratsioon. Ehk kõigil rahvastel nõuab seda, et kõigil rahvastel on õigus vabalt käsutada oma loodusvarasid. Ja kui seda rakendatakse, siis tuleb see kolonialism viivitamatult lõpetada. See ongi see sama deklaratsiooni alus. Muuseas, sellega on selline jutt, eks ole, et Prantsusmaa sai täpselt selle sama
ütleme, et deklaratsiooni alusel iseseisvus, taasiseseisvus. See oli aluseks selleks, et USA väed viidaks Prantsusmaalt välja ja selle ÜRO deklaratsiooni alusel seda ka tehti, eks ole. Nii, lähme edasi. Mis see järgmine on meil? Ettevaatusprintsiip. Osad, kellega olen rääkinud, asi tuttav, eks ole. See on ettevaatus põhimõte ehk ettevaatusprintsiip on põhimõttel, mille kohaselt tuleb keskkonnaga seotud riske vältida isegi siis, kui ei ole selge, kas tegevusega kaasneb keskkonnamõju ning milline on mõju arvatav ulatus, iseloom, ettevaatuspõhimõtted sõnastati 1992. aastal juba. Ehk sa ei tohi kasutusele võtta selliseid tehnoloogiaid, mis võimaldavad sinu, ütleme, et elukeskkonnale või sellist nagu mõju üldse avaldada, rääkimata kahjulikust mõjust. Kui sa tea, milline see mõju on, siis seda ei tohi teha. Ja omal ajal see sai alguse sellest, et Marie Curie, eks ole, kandis ka need plutooniumi pulkasid enda rinnataskus ja siis, kui meeskonna liikmed nagu teise ilma läksid, siis hakati uurima, et oi, et näe, mõju on ka olemas, eks ole. Ja vaadake, selliseid mõjusid võid olla sadu. Millised nad võiksid olla, see on eraldi teema, eks ole. Ettevaatusprintsiibi kohaselt tuleks ennetada juba keskkonna mõju ohu tekkimist kui sellist ja igasugust mõju inimese elutegevusele ja nii edasi seal hulgas, eks ole. Ettevaatusprintsiip on riskijuhtimisest lähtumisviis, mille kohaselt ei kasutata selliseid poliitikaid või meetmeid, mis võivad üldsusele kahju tekitada või keskkonda kahjustada ning mille suhtes teadlased ei ole konsensusele veel jõudnud. See on ülioluline tegelikult, et see on välja toodud selles samas konventsioonis. See printsiip on üksikasjalikult tegelikult sätestatud Euroopa Liidu toimimislepingutes ehk aluslepingutes ja number on siin samas kirjas. Nii, vaatame, kuidas Eestis lood on. Vaatame tuumajaamasid, püha taevas, meil pole insenertehnilist kaadritki. Mis me tuumajäätmetega tegema hakkame? Selle insenertehnilise kaadri väljaõppe kestab tegelikult 15 aastat. Meil pole kaadritki. Kellega me seda hakkame tegema? Kui ei tuhtada midagi, eks ole, vaata sellelt, sealt peab olema ka keeleoskus ja nii edasi, et see kohalike aborigeenid ka saaks nendega koostööd teha. Sa võid need ukrainlasi siia sisse tuua, aga sellest pole suurt tolku, kui sul ülejäänud insenertehniline kaader ei valda seda keelt. See peab olema ikka kohalik insenertehniline kaader. Teisest küljest tipiga on räägitud sellest teemas, nad ütlevad, et kuule, et meil saab sisuliselt ainult idioodi matti anda ja sellele, et ühiskond on nii degradeerunud, et selle peale ei ole võimalik lihtsalt sellist teadustehnilist kaadrit luua. Nii, samas, eks ole, tuumajaamadega on nii, et minimaalne kogus näitena, ütleme, et insenerist tehnilist kaadrit on 1500 inimest. Meil Tallinna Tehnika kõrgkoolist tuleb välja kuskil, ütleme, et 100 inimest aastas, eks ole. Sinna hulka kuuluvad siis nii autovennad, eks ole, kui igasugused ehitusinsenerid kui nii edasi, eks ole. Mõelge siis ise palju, näitena mitu aastat Tallinna Tehnika kõrgkool peaks tegelema selleks, et seda minimaalset kogust, ütleme, et seda insenertehnilist kaadrit näitena kokku kraapida, eks ole. Teadustehniline tase on sisuliselt nullis selles teemas. Nii, lähme edasi. Tuulikupargid võtame ette. Täpselt sama situatsioon, eks ole, milline on mõju mikrobioloogiale, eks ole, sellel infrahelin ja nii edasi uuringut tegemata, ütleme ausalt. Keegi kavatse ka teha lähteülesandet isegi ei suudeta paika panna. Seda, mis Nursipalus toimub, täpselt samasugune jama, eks ole, et need kemikaalide reostus, eks ole, selles Nursipalus, eks ole, katastroofiline, kusjuures olukord on ju selline ka, et näitena põhjavees, eks ole, meil kutsuti välja riigikontrolli special, et kuule, et Eestis pool Eestit on nagu põhjavee reostus on niivõrd suur, 80% kaevudest on pestitsiidijäägid sees.
saame välisriikidest tagasiside, kuule, mis teil Eestis toimub, kas te hakkate enda rahvast ära mürgitama reaalselt või? Meie teie toodet küll otsa ei taha, aga sealt saadakse reeglina sellised hästi rafineeritud vastused. Nii et kui sa selle vastuse loed, siis sa ei saa aru sellest, et midagi on nagu valesti või midagi on pildil puudu, sest need tulevad väga korrektsed, et öeldakse, et aga teie tooteid ei vasta näitena nõuetele mingisuguses aspektis. Aga seda, kui müügimees loeb seda, müügimees kirjutab selle müügimehele, teisele müügimehele, ega ta ongi selline abstraktne, eks ole. Sellega peame me igapäevaselt kokku puutuma. Võtame järgmise seaduse. Seveso direktiiv. Seveso direktiiv on siis ametliku nimetusega direktiiv ohtlike ainete, suurõnnetuste, ohtude ohjamise kohta, mis võeti vastu 1982. aastal. Selle eesmärgiks on ennetada suuri tööstusõnnetusi, eks ole, või selliseid ka kemikaaliohte, nii edasi, ja piirata selliste õnnetuste tagajärgi inimese elule ja kogu keskkonnale, ütleme. Võtame ette, kuidas meil on, eks ole, võtame need samad tuumajäätmete, ütleme, et siis utiliseerimine, kuidas see on, udukogu on selle koha peal, millised on tagajärjed näitena pikemas perspektiivis genoomile, näitena nende helireostuse puhul on täpselt samamoodi, milline on kemikaalireostus näitena Nursipalus, mõju põhjaveele, täpselt samamoodi pole hakkama saadud tegelikult ju mõjutegevusega näitena põhjaveele. Et jälle see sama Riigikontrolli raportid, mis on sellesse tehtud ja Riigikontroll kutsus meid välja, ütles, et aga mis meie saame teha, meie ju iga päev istume nende tüüpidega näitena laua taga, peame loengu ära ja siis, kui nad väljaspoolt lingi kinni panevad, siis on see ühest kõrvast sisse teisest välja. Palusid sisuliselt abi meil. Nii et Riigikontroll on ka selles teemas nagu sisuliselt jõuetu, üksi tegutsema. Sunniviisilise töö kaotamise konventsioon on eriti põnev konventsioon. Ma ei tea, kui palju siin MTÜ inimesi on, kas suudab keegi nagu paluks käed tõsta. See on mingi, MTÜ-dega. Väga vahva. Et vaata, see konventsioon keelab sunniviisilise töö kaotamise erinevates tasandites, eks ole. Poliitiline suuna tasandil siis majandusliku eesmärgi saavutamiseks, töödistsipliini tagamiseks, streikide osalemise karistamiseks, diskrimineerimise vahendina ei tohi teda kasutada ja põhiprintsiibi ja teine on see põhiprintsiip on viivitamatu ja täielik kaotamine, kui ta ütleme, et seda siis sunniviisilist tööd nagu kuskilt viisi, kas see leiate või teie peal rakendatakse, viivitamatult tuleb lõpetada. Ja kolmas punkt on, isegi kohtu määratud töö on tegelikult keelatud. See on ka sunniviisiline töö. Vaatame praktikat, eks ole. Praktika on see, kui näitena, kuidas meil asjad on, Eesti kohtusüsteem. Meil on 100 MTÜ-d, kes näitena tulistavad või peavad, eks ole, piikide murdmist näitena nende samade kohtusüsteemiga, eks ole, ja kusjuures nad teevad veel nii kavalalt seda, et Riigikohtusse sa tohid ainult läbi advokaadi neid asju saata. Aga teisest otsast, eks ole, meil on rida pensionäre ja nii edasi, kelle täpselt samamoodi, ütleme, et mingi probleem on riigiga, eks ole, siis kohtusüsteem ütleb, et aga tee sellele parandus, tee teisele parandus, eks ole. Sisuliselt, mina olen täiesti julma 8 tonni arve järgi, kohe, mitte mingit küsimust. Kui ei täida orjatöö tõkestamise konventsioon, edasi avaldused kaporatuuri, nii edasi, täiesti julmalt tuleb panna. Kui sealt, ütleme, et väheks jääb, saab kaevata veel edasi Euroopa prokuratuuri ja nii edasi. Aga sellest me natukese aja pärast räägime. Ütleme, et võtame kohalikud omavalitsused. Need ju toimivad täpselt samamoodi, eks ole. Meil lendab näitena MTÜ-sse, mis see oli, see viimane oli see
julgeolekuseadus, eks ole. 580 lehte. 580 lehte. Pluss 1500 lehte lisa. Olge hea, palun tehke analüüs. Jaa, teen. 2 nädalat või 2 kuud kirjutan seda analüüsi teile kokku. Kes mul kinni maksab? Need tüübid saavad sealt kõrvalt palka, eks ole, selle eest, et neid lolle seadusi nagu vastu võtta ja nii edasi. Et noh, see on see Riigikogu tasand. Kohalikes omavalitsuses on nagu näitena see sama asi, et nende tuulikuparkide igasugused detailplaneeringute kinnitamine. Palun tehke parandused jälle, vaata kui tore, me kirjutasime jälle uue detailplaneeringu. Vahva! Eks ole tehtud, aga meil 10 või 20 MTÜ-d said jälle tööd. Palun pange arved järgi. Sellest samast lähtuvalt, eks ole, sellest orjatöö tõkestamise konventsioonist. Muuseas, selle orjatöö tõkestamise konventsiooni probleemidega on isegi jõutud juba ju ütleme, et USA luure keskagentuur teeb reaalselt nagu igapäevaselt neid raporteid ju USA valitsusele. Vaatame ühte sellist. Ja neid tuleb nagu Vändras saelaudu iga aasta. Riikide välisministeeriumi poolt kongressile esitatud iga-aastases inimkaubanduse raportis analüüsitakse kaasaegset orjaäri kokku 175 riigis. Eesti on USA raportis lahterdatud maade hulka, mille valitsused teevad küll jõupingutusi inimäriga võitlemiseks, kuid ei ole suutnud seda tõkestada. Eesti naisi tarnitakse prostituutideks Norrasse, Suurbritanniasse ja Soome. Eesti meestega käib äri raporti sõnul aga Eestis endas. Mehi sunnitakse sooritama kriminaalkuritegusid ja Eesti mehi müüakse ka Ukrainasse ehitustöödele. No vaatame järgmist lõiku, eks ole, see seksturism ja selle, eks. 2008. aastal registreeriti Eestis 189 inimkaubanduse kuritegu, 2009. aastal 116 ja 2010. aastal 158. Peamiselt olid need juhtumid seotud prostitutsiooniga. Eesti karistusseadustikus puudus kuni tänavu kevadini inimkaubanduse mõiste, siis öeldi nende juhtumite kohta võivad olla seotud. Tõsi on, et siin nüüd pisut aega tagasi parlament võttis vastu inimkaubanduse koosseisu sätestava sätte, mis on karistusseadustikus kirjas, et varem ei olnud seda ikkagi inimkaubanduse koosseisu sellisel viisil kirjas, nii et selles osas on Eesti selgelt edasi liikunud. Küll oli varem see karistatav teisel moel, aga just 2 põhjusest lähtuvalt. Esiteks see vajadus, et inimkaubanduse ohvreid täpsemalt identifitseerida, sellega paremini võidelda, on üks pool ja teine pool on ka rahvusvahelise koostöö pool. Üha raskem on aga eristada erinevaid inimkaubanduse vorme. Samaaegselt võib inimkaubanduse juhtumis esineda nii tööorjus kui ka seksuaalne ekspluateerimine. Uues inimkaubanduse paragrafis on sees näiteks selline mõiste nagu haavatav olukord. Seda ennem pole Eestis olnud. Tähendab seda, kui inimene on mingite väliste mõjurite tõttu sattunud olukord, kus tal jääb muud üle ja ta läheb libedale teele. Näiteks kui suur pere, töötus ja nii edasi ja talle tehakse ettepanek, et sul ei ole muud võimalust, ta sureb nälga muidu. Et tule nüüd näiteks tee mul, mitte ära isegi müü oma keha, aga tee mul tasuta tööd, ma annan sulle süüa. Vaat see on ka juba inimkaubandus tegelikult. Ja uues inimkaubanduse paragrafides on ka väga oluline asi on ka see, mis puudutab kaasaitamist, seda vanasti ei olnud. Andres Anvelt lisas, et seni on peetud inimkaubanduse kuriteoliiki Eesti ühiskonna jaoks kaugeks ja tundmatuks ning inimkaubanduse ohvreid meie hulgas pole tahetud tunnistada. Väga näide alles hiljuti oli ju, kui me lugesime siin lehest, et meie tüdrukud võib-olla oma naiivsusest, rumalusest, eks ju, reageerisid töökuulutustele, et Küprosel saab, ma ei tea, baaridaamine töötada, pärast tuli välja, et pidid abielluma 3. riikide inimestega ja selle kaudu teha neid Euroopa kodanikeks. Jällegi, see on puhas inimkaubanduse teema, eks ju. Vaadake, siin ei tohi ära unustada sellega, et kui me vaatame, mismoodi töötavad meie tööhõive ametid, eks ole, siis nad tegelevad sisuliselt selle sama orjatöö, eks ole, ekspluateerimisega välisriikidesse, teistesse riikidesse, ülekantimisega ja nii edasi. Nii et sisuliselt me oleme jõudnud sinnamaale, et meie tööhõive ametid töötavad nagu orjaturukontorid sisuliselt. Nii et Nii, Euroopa Liidu põhiseaduse harta, toome siit ka mõned näited teile ette, eks ole. Eriti põnev on see artikkel 5, orjapidamise ja sunniviise töökeeld.
keeld, et ei tohi pidada orjuses ega sunduses, mitte kedagi ei tohi pidada siis, eks ole. Kelleltki ei tohi nõuda sunniviisilist või kohustuslikku töötamist. Inimkaubandus on sisuliselt keelatud. Meil on seal uus loeng vist. Markule, äkki sa... Aha. Eks ole, et äkki kui sa tahad, siis ma võin, tuleb pealoengut, eks ole. Ja mis on veel, eks ole, õigus tutvuda dokumentidega. Meil on see jama, et me teeme nagu neid teabenõudeid nagu igapäevaselt, eks ole, juba varsti. Nendele ei vastata, telefonid samuti ei vasta. Ja õigus esitada küll petitsioone on, eks ole, aga sa võidki neid lõputult nagu esitama jäädagi sinna. Et vaatame edasi. ÜRO põlisrahvaste õigluste deklaratsioon, eks ole. Valdkonnad, enesemääramine, diskrimineerimiskeeld, kultuurikeeld, ehk võõra kultuuri siis, ütleme, et pealesundimise keeld, haridusliku, ütleme, et ekspluatatsioonikeeld, eks ole, maade ja ressursside kasutamise, ehk neid tuleks nagu kohalike inimeste huvides nagu kasutada siis. Vaba nõusoleku keeld, siis see ümberasustamise keeld, ehk meil ju Nursipalu on ju see, et mis vaba ümberasustus, eks ole, seal võeti ja tegelikult rakendatakse seda nii nimetatud ümberasustamise teemat ju üle Eesti, eks ole, meil 14 või 15 maakonnast ju 14 tühjeneb sisuliselt, eks ole, mis see muud on, eks ole. Et see sama ümberasustamise, sunniviisiline ümberasustamine. Ja tervis ja heaolu tagamine, eks ole, meil pannakse haiglad kinni, eks ole, maakondades, eks ole. Nii edasi. Autonoomia ja osalemiskeeld, eks ole, kes tahab, vaatab pärast täpsemalt järgi. 3 keskset põhimõtted. Keelatud on sundassimileerimine, kultuuriline hävitamine, igasugune diskrimineerimine, põlisrahva identiteedi alusel on keelatud. Riigid peavad tagama mehhanisme õiguslike rikkumiste heastamiseks, kusjuures kui ja uurimise algatamiseks järelikult, eks ole, et saada teada, kui suur see kahju siis on inimestele. Aga kui te teete kaporatuuri vastused, eks ole, mina ausalt öeldes annaks sellist nõu, et kaporatuuri tuleks ikkagi avaldused teha, kui te selliste asjadega siin MTÜ-des või kohalikes omavalitsustes näitena kokku puutute, nii et andke tuld, ka iga loll vastus on sealt poolt väga hea vastus, kui me hakkame neid omavahel kommunikeerima. Ja see tuleb anda ilusti siin uudistekeskustel üle ja eks me siis hakkame tulistama neid asju siin. Ega muud üle ei jää, kui tuleb hakata asja neid kuritegevust ütleme tavalikustama. ILO konventsioon, see on see rahvusvaheliste tööorganisatsioon, see on siis ÜRO all. Lepingut, et ta ongi selle ÜRO all lepinguline organisatsioon. ILO konventsioon 169 1989. aastat on sisuliselt ainus rahvusvaheline siduv õigusakt, mis käsitleb spetsiifilist põlisrahvaste, hõimurahvaste õigusi kui selliseid, eks ole, nagu siin ennem räägiti nendest erinevatest rahvastest, sellest, mis ta oli see põhiseaduse harta, mis siin ette loeti, see eelmises just loengus lõpus, eks ole. Nii et manifest, jah, Eesti rahvaste, see manifest Eesti rahvaste iseseisvumise, ei. Midagi niukest, jah. Jah. Euroopa Parlamendi, võtame edasi, eks ole, Euroopa Parlamendi resolutsioon põlisrahvaste õiguste rikkumise ja maa hõivamise kohta ehk rahvusvahelise kohtuorganid peavad sellega tegelema ja aruande kohusluse järelevalvet peab ka sellega tegelema, et neid põlisrahvaste siis õigusi ei rikutaks, eks ole. Kus meil need on?
Vot see ongi see inspiratsiooni küsimus teile, et kuidas seda põhjalikumalt teha. Euroopa Parlamendi resolutsioon põlisrahvaste õiguste kaitsmise kohta, siin on see järgmine punkt, on see Euroopa Liidu liikmesriikide kohustused. Selle sama deklaratsiooni nagu ütleme, et siis rakendamisel või nii edasi. Aga nendest tuleb välja siis, et neokolonialism neokolonialism kui vastutuse vältimise süsteem. Koloniaalriigid hakkasid mõjutamiseks kasutama kaudseid, et majanduslikke juriidilisi vahendeid ehk seesama IMF-i lepingud, mitte otsese sõjalise halduse või sõjalise sekkumise kaudu. Ja see rakendab vastutusele või see raskendab vastutusele võtmist, sest rikkujad ei ole enam vallutajad, vaid nad on investorid ja meie partnerid. Ja vot te ei oska enam näha selles, eks ole, seda vaenlast. Kui nõukaajal seda sama asja läbi viidi, siis nemad ei olnud meie investorid ja partnerid. Aga nüüd nad on, aga nüüd meil on asi teistsugune. Paneme nendele samadele okupantidele teised nimed ja kõik on welcome to board, eks ole. Karistamatus ja ebavõrdsed võimalused. Neokolonialismi tingimustes on põhirahvastele juurdepääs õigusaktidele sageli takistatud. Nõrk riigivõim ja õigusraamistikud on nihkes ehk ja teil, nagu ma ütlesin, eks ole, et see sama, mis see nihkes tähendab. See tähendab seda, et kui te MTÜ näitena kaebab selle asja näitena kuni riigikohtuni välja, siis riigikohtus on klausel see, et ta ei tohigi sinna riigikohtusse üldse pöörduda ilma, et advokaadile pappi maksaks selle eest. Täna just pidasime nõu, aga tuhkagi, eks ole, pange aga teele ja mida rohkem neil lolle vastuseid tulevad, siis tulebki kütta sinna, ütleme, et rahvusvaheliste organisatsioonidesse. Ärge heitke meelt, pange aga uus salv sisse ja läheb, aga eesmärk on see, et me peaksime omavahel hakkama kommunikeerima neid asju. Ja takistused kohtuvõimule Euroopa Liidus, see on juriidilised süsteemid on üles ehitatud nii, et kaitstakse keskuse huve perifeeriate arvelt. See on see tüüp näide, eks ole, mis on täna nagu kõikidest nendest loengutest läbi käinud, eks ole. Nüüd vaatame edasi. Genotsiidi vältimise ja karistamise seadus. Oi, see on põnev asi. See on tõsine hea tükk, eks ole, sellepärast, et meil sisuliselt viiaksegi seda genotsiidi igapäevaselt läbi. See ongi genotsiid. Aga defineerime asja ära ilusti. Käesoleva konventsiooni kohaselt mõistetakse genotsiidi all iga allpool loetletud tegu, mis on toime pandud kavatsustega hävitada osalise või täielikult rahvuslikke, etnilisi, rassilisi või usulisi üksusi. Nagu. Ei olnud kavatsust. Jaa, absoluutselt. Aga lähme edasi. Et üksustele tahtlikult sellise elutingimuse peale sundimine, mis põhjustab üksuste täielikku või osalist hävitamist. B. Abinõude rakendamine üksuse sisese sündimuse takistamiseks. Meil on tegelikult see sama, eks ole, meil on loodud selline situatsioon, kus tegelikult demograafiline situatsioon on katastroofiline. Sellega peaks tegelema mitte igasuguse maksukoormuste ja jumal teab mis asjadega. Kõik peaks tegelema sellega, eks ole, et selle demograafiat kunagi positiivseks saada. Laste sunniviiline, siia hulka kuulub ka laste sunniviisile ümberpaigutamine ühest üksusest teise. Sõbrad, see on meil igapäevane nähtus, eks ole. Paneme koolid, lasteaiad kinni ja las nad elavad interneetid või seal internaatides.
Eks ole, teie ei ole enam enda laste kasvatajadki üldse ja see pidevalt nagu suureneb, eks ole, nagu lapsed veel suuremaks saavad, oi, minge sinna ülikooli veel parem kui Oxfordi ja las nad jäävadki sinna. Palju õnne, eks ole. Aga mis see siis on, eks ole, pealkirjast lähtub, eks ole, see ongi genotsiidi läbiviimine. Ise oma kätega teeme, hääletame ka. Artikkel 3, karistatavad on järgmised teod, genotsiid, vandenõu genotsiidi toimepaneku otsene või avalik õhutamine, genotsiidi toimepaneku katse, kaasosalus genotsiidis ja 5. artikkel, isikud, kes on toime pannud genotsiid, või 4. artikkel, isikud, kes on toime pandud genotsiidi või ükskõik millise 3. artiklis loetatud tegevused, kuuluvad karistamisele olenemata sellest, kas nad on põhiseadusliku valitsejad, riigiametnikud või eraisikud. See on reaalselt kirjas. Nad on kurjategijad. Me elame kurjategijate riigis, kui sellist asja. Ehk seda genotsiidi viiakse süsteemselt läbi. Nii, sõbrad, me oleme jõudnud ühiskonda, mida demokraatia sildi all rikutakse meil sisuliselt rahvusvahelisi konventsioone, rikutakse nii NATO nõudeid, ÜRO hartasid ja Euroopa Liidu aluslepinguid, see on reaalsus. Ehk sellest reaalsest õigusriigist pole meil kivi peale enam alles jäänud. Ülejäänud on illusioon. Eeltoodud lepingute mittetäitmine on tegelikult pettus, sõbrad. Seda pettust viiakse iga päev nii teiega kui meie niinimetatud nende lepingupartneritega ja läbi. Eeltoodud lepingute valikuline täitmine on korruptsioon, sõbrad. Mismoodi? Sellepärast, et tüübid saavad täisrahas palka, aga sisu rakendatakse valikuliselt. Täpselt nii, kuidas poliitiline tellimus on. Aga see on ju seesama korruptsioon ja pettus, meie niinimetatud nende partnerorganisatsioonide pettus. Aga kuidas edasi, eks ole? Mis on need näitena, internet on nähtavasti targem kui mina selles teemas, aga soovitaks nagu Euroopa pettuse vastase agentuuri poole pöörduda, kes peaks tegelikult selle asjaga tegelema ja Euroopa prokuratuur täpselt samamoodi. Nii et mina soovitaks küll ikkagi ka sinnapoole pöörduda nende samade olukordade lahendamisel. Kui muud ei saa, siis saame lollid vastused, aga neid lolle vastuseid tuleb ka õppida kommunikeerima ja teha selle peale näitena. Iga loll vastus on kivi nende müürist ära võtmine. Iga loll vastus. Aga häda on selles, et kui mina selle lolli vastuse saan, siis mul puudub võimalus nagu teile seda kommunikeerida, aga kui, ütleme, teie ei tea seda, et see loll vastus sealt tuli, eks ole. Aga need ministeeriumi härrad kõik on omavahel nagu seotud, eks ole. Et nemad teavad väga hästi, kuidas öelda teie vastu, kuidas teie vastu võidelda ja nii edasi. Aga see oli lühike kokkuvõte sellisesse teemasse nagu neokolonialism ja selle rakendamine juriidiliste aluste tagajärgedes. Mina tänan tähelepanu eest. Palun küsimusest vastusest. Seisvad ovatsioonid. Väga vahva. Kõik on kena, aga mis lahendusi pakub? Seepi ja nööri. Nendele. See ongi nende plaan genotsiidi, suitsiidi sinule. Sa saad selle negatiivse info ja sa otsidki seepi ja nööri. See on nende samal plaan. No ka siis tuleb surma ookama hakata, ega midagi, ega siin muud ei ole, siin tuleb angude peale hakata mõtlema ja selle asjaga, ega nende vangiga või kurjategijaga tuleb rääkida kurjategija keeles, niiviisi ta sellest aru saab. Siin ei aita enam midagi, siin tuleb asjaga, Aga kui neid on enamuses, siis vähemus ei poolt midagi teha. No aga Ukraina sõda näitab väga efektiivselt neid rakendusmeetodeid, mida seal tehakse, eks ole? Väga edukalt. Nii et meil iga päev teed telekas lahti ja sa näed igapäevaselt, mis asja seal tehakse. Nii et vaata 100 aastat tagasi oli selline asi nagu Pääsküla, eks ole, Pääsemise küla. Tead, miks ta Pääsemise küla oli, jah? Sellepärast, et tüübid, kui pättust tegid, siis jäid tee peal kadunuks lihtsalt. Droonivõimekusega on täpselt samasugune asi meil praegu. Nii et see on meil praegu, see sama mõõk on meil laua peal olemas.
Setomaal samamoodi. Jah. Sitad mehed jäid kaduma. Jah, sitad mehed jäid kaduma. Jah, sõna otseses mõttes. Nii, kuidas see umbrohuga siis tõrjet teha, see on keeruline. Tegelikult alustama peaks, kuidas öelda, kurjategijate registrist. Patunimekirjad kõik üles lugeda ja kes, kus, mida, kuidas tegi. Paluks selle mikriga, sellepärast, et meil on vist teised tüübid ka, kes tahavad ka kuulata ja see läheb selle... Ei, pane uuesti, eks ole, küll nad teevad sul pärast... Laula nüüd, jah. Nüüd nad teevad selle korraliku pärast välja lõike sellest asjast. Kõigepealt tuleb kurjategijate paturegister teha korralik. Kurjategijate register ja paturegister igaühe juurde. Ja see tuleb avalikustada, nii et kõik teavad, kes millega, kuna, kui palju hakkama on saanud. Et tegelikult rahvas teab, peab olema üks koduleht, kus saab üles panna ja kus on ka mingisugune tõendusmaterjal, mis iganes see siis on. Ma ei tea, video, mingi dokument, ühesõnaga, no kas või Riigikogus näiteks, kuidas keegi on hääletanud. See on konkreetselt dokumenteeritud asi. Tuleb üles panna, et inimesed, kes tunnevad huvi või kellel on rusikas taskus või mis iganes, saab sealt infot. Ja, kuhu oma frustratsiooni väljendada. Aga miks mitte ka näitena prokuratuuri avaldust kirjutada selles suhtes, et vaata, tal on veel see jama ja teine jama ja kolmas jama ja need on nagu, saad aru, poliitik on nagu rändtirtsu parv, eks ole, meil tänapäeval, eks ole, sööb ühe põllu tühjaks, eks ole, läheb teise maakonda, teeb täpselt sama asja, eks ole. Nii et ainus võimalus ongi avalikustamine. Me peame hakkama omavahel seda sama paturegistrit tegema. Selleks me siin oleme, et seda, sest meie ei tea, näitena eelmine nädal ma puutusingi kokku näitena, ma ei teadnud, et see tuuleparkide jama on ka seal mitte ainult Võrus, vaid Valgamaal, eks ole. Rääkisin nende inimestega täpselt sellest samast, eks ole, sellest juriidilisest julgeolekust, mis natuke see siin teie ees kuvas, eks ole, et siit saab igaüks edasi minna lihtsalt. Tänane ettekanne ongi selleks, et just eelkõige need inimesed, kes on siin, ütleme, et seal telekaamera taga, eks ole, et nendele pakkuda ka sellist võimalust, eks ole, sellest samast nimekirjast, eks ole, et sageli ongi see, et see nimekiri ei ole kättesaadav lihtsalt. Kindlasti seda saab täiendada ja nii edasi, aga see nimekiri tuleks teha, jah. Võrus ei tule parti. Väga hea. Tõukad seda. Ei, Nursi pole pärast. Sõjavägi mürgitas ma või ära, rohkem pole vaja. Selle on juba arvas. Kes selle kõige selle taga on reptiilid või, ma ei tea. Konkreetne seltskond on see perekond 13 perekond. No eks nad seal Toompea veerel ole. Et tegelikult asi on konkreetne. Me peab olema võimekus nendega tegeleda, muidu lihtsalt karganud. Meil minu arust see nimekiri, mida me saaksime nagu, ütleme, teha, oli siin ees, eks ole, või on veel midagi vaja. Eks ole, kellega tuleks tegeleda nagu meetmed kui sellised olid ju ees või ei olnud need aru saada? Nendele kurjategijatele sa võid ju... Oota, Mikker. Kurjategijatele võid sa ju alati ette näidata, mis sa neist arvad. Saadad neile selle kirja ja tolle kirja ja te olete eksinud selle ja tolle ja kolmanda asja vastu. Ja siis nad, läheb prügikasti ja jätkub vanaviisi. No vaata, lõputult ka niiviisi vast ei saa, sellepärast, et... Nende jaoks ei ole probleem. No... Ainult õpivad. Vaata, mingil hetkel on, ma ise arvan sedasi, et lõputult seda ei saa lihtsalt.
siis on kuningas juba nii alasti, et kuningas on ammu alasti, aga vinti keerates lihtsalt peale. No ma nii pessimistlik ei oleks, et ole paljud, ütleme, et meie seltskonnas võib olla sedasi, et on ütleme, et need ärkajaid nagu suht palju, eks ole, aga paljud veel magavad selles teemas, nii et neid tuleb ka ära. Ja sellega on muidugi nii, et nagu see juudi anekdoot oli, et kodus on jube jama, et naine kiunub ja lapsed karjuvad ja ei ole rahu, ei saa korralikult olla. Rabi ütleb, et too siis kanad tuppa. No, siis järgmine kord ei läinud paremaks, kanad ka veel kaagutab. No aga too siis lambad ka tuppa. No läks veel hullemaks. No aga vii nüüd kanad ja lambad välja. Oi, teate, nii on olla. Et konna aeglaselt keetmise meetod, ega siis ühiskonnas iseseisvalt mõtlevaid inimesi on kindel protsent, ülejäänud viskavad kulpi ja teevad. See protsent on siin suuresti. Jah. Ja see protsent tegelikult tekitab muudatusi, kui ta viitsib ette võtab. Jah, ma olen sellega täiesti nõus. Et see ongi nagu, miks me täna siin oleme, et anda teile see, mis pidemesse panna. Otsustamise vesti. Jah. Aga okei siis, tänud tähelepanu eest ja jätkame homme. Jätkame homme, jah.